Inniu, be muid ag foghlaim chúig Fhíric Faoi Sholaid. Cánaíonn. Eolaíocht. Lá. Tócht. Éagrathach. Fhíric Faoi. Bíonn crá cinnte Sholaid. Tá na cánaíní is solad in áit theasta, rud a chéalainn nach féidir leo bog a thart. Marall sin, tá crá cinnte Sholaid nach féidir áru, mar a montar úsáid as fórsa. Mar hampla, bé crá agus méid bawards, mar an ggéanna I gúnaí, de bhrí gur rud soladacha atá an. Ní árófar an crá, ach an ní é a bhris suas. Ahrú fórsa tréan crá solad. Tá na mólaní is solad nasca le chéile. Fhíric Faoi. Is é an mital osmium an solad is dlúiche a átar sa dúlra. Is é osmium an dúl is dlúiche fad. Is é OS an symbol a úsáidir d'osmium. Tá se rá airad chudlú le luiche. Ní féidir ach cúpla úsáid a bhaint as osmium. Úsáidir é chun bara pín tubaríonna, chun scrúanna casa uirlisíonna, agus bhíoh se an úsáid chun snáthadí gramafón a dhéanamh san am a cathú. Tá an focail osmium bunaithe ar an bhocail gréagach osme, a chéalaíonn balla. Tá an tanim bunaithe ar an mála láidir atá ar osmium púdrithe. Chomh maith leis sin, is féidir é úsáid mar chatalíoch I dtionscail na gimigáin. Fhíric Faoi. Is féidir leacht a dhéanamh de Uladh. Is féidir leis na trí stád damhna áru go dtí aon stád trí phróiseas difriúla. Is féidir leacht a dhéanamh de Uladh trí lá. Nuair héitir solad, uaireanta leán se go dtí leacht. Nuair rótar leacht, is solad a bhíonn an, cosúil le huisce. Nuair rótar an leacht isce, is áir soladacha bhíonn an. Is féidir an solad áirithe a thúslagan I leacht. Is féidir saolan a thúslagan I gcopan isce mar hampla. Fhíric Faoi. Is stád damhna bhunúsach é solad. Is féidir go leor úsáidí amháin sa solad, inar saol laethúil agus cuireann siad go mór lenar saol. Is féidir go leor úsáidí éagsúla amháin sa solad. Is féidir solamh a dhéanamh de vital, de phláisteach, de éadach, nó dámad. Idir gníomhann tú le solad gach secinde de híal. Is cuma mas I de hí ar do chathair amada tá tú, nó ag tomant chun na habre I de chár, tá tú ag idir gníomhú le solad. Úsáidir éadach chun éadaí a dhéanamh, agus chun muid a chuineáil te. Tá crochhuimhne ag mital áirithe, rud a chéalainn gur féidir leo smaoinú ar a grá. Nuair bhíonn siad fuair, déitoch crá a leithéid seo de vital áru, ach nuair bhíonn siad ag tocht áirithe, filis sé ar a bhain chrá. Fhíric Faoi. Tá rá phríomhcheanál solad an. Is iad an dá phríomhcheanál solad atá an, solad ordúla agus solad neamhordúla. Tá mólaní agus cánaíní is solad ordúla atá agraíonn ard, agus tugtar solad crystalta orthú freisin. Tá leapointe géir ag na cineálacha solad seo. I measc na samplaí de solad crystalaithe, tá saolan mhíne, diamond, copper agus uair. Níl ord fádraíonn ag solad neamhordúla, agus solad éagrathach a thugtar orthú. Níl leapointe géir ag na cineálacha solad seo. Is samplaí de solad éagrathach iad cádáis, glunne fuinneoga, rubber agus pláisteach. Tásúlam gur bhain sibh tainmh as an gcúig Fhíric iontacha sin faoi Uladh. Feicimid sib!